Christmas ting ai ze haimena hangge nchuaklangbe tinggum ze i ne ngau pat lei. Chuak ze tew kam mak dau lakbe pelane bam leu se du, anai kum gu Christmas ane anui haimena hengi mi zun hengi ke lei seube ze i haimena du kiam mai lei. Mary nai Martha ne penai ki ge Jisu wang ai beibe luage, Mary zene Jisu pi ge ntau lu ze pe sam king di lei. Kane Martha ne tew ra sak rabe hang teleu ze ning hereu pui ting bam di de lei. Chige Jisu ne rang de lei, Mary ane pe dagene lu tuâ dai lak te rabe pa lu lu de lei. Tew ra sak rabe runne ning hereu su lau, pe tun mak hang lu lu lau su lei. Chipau gum ze namai anui kedeiperei ge tew i saibe teleu rabe decoration tew rabe ngkau ne chuk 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 lu ze, anai Christmas tew lui di Jisu du hedau mak te ra ne herum de lei, pe gi ga de lei. Lokat tew lu ze lui te rabe hangge ra ne nai du lang aibe kau mak lei. Kane pe tun makbe hangge lung ra hang rang aibe kau lei. Chipau pe tun makbe lung ra hang ze pechu chî mi ra, Hera du lu ra, namai Jisu du anai hedau ra hangge kanang kau de lei. Chuk bam ta di ze Hera sam king ai ra, zai Jisu du lu ai ra, zai pechu lungsang gene ketuabe pau ai ze hengi mi ra hangge anai pichakbe kai ke lei seube ze rang ai.